tapi kangge tanduran bumbu. Hai teman-teman, sebelum menonton lebih lanjut, bantu like, comment, subscribe, dan tekan tombol loncengnya ya. Terima kasih. Mesin cucinya mengganti alat yang bernama gearboxnya, guys. Di sana garis goreng tenane ardian. Standar. Sing bukan ngono rang. Ini ramah malah. Dapat pinter mawon anu.
Gah. Mikir kuwi jam 2 rampung. Lan kono sanu anu tunggale. Tak kowe wayahe adise banget. Oleh banget. Aku jane sik. Oke, demikian tadi video Ocha Net hari ini. Sampai jumpa lagi di video selanjutnya ya. Semoga bermanfaat dan bisa memotivasi kalian. Dan salam bahagia buat seluruh keluarga di rumah. Sampai jumpa lagi di video selanjutnya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye.